Phadi chi. Oi, wngkha, wngkha, tanglai sidi, tanglai sidi. No, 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 no. Ni tini ni driver. Terluk si gari omo scooty chalok tong sigo. First time scooty chalokmani belai aram nang hai se. Bicycle. Ani swi sokpani hamang nai bwrwi tani kwrwi bo. Hello guys, what's up everyone? Welcome back to my new video. Singka tabok chwng thanglai tonglaigo, sisa nagani he. Ni tini ni driver. Terluk si gari omo scooty chalok tong sigo. Omo khe ani scooty ta. Age first ani scooty kwchang. Swnaroi na phila ha. Kwmwi chalokmani swnaroi na phila hwnkhe. Scooty omo tubu thora mang ha, bicycle hai chwng chwng khe ba. Bo phwrwng twi chwrai rokno kisa chalok rwi naimani. Aram de nang sagra de. Bahai feel rok sagra de. Belai tongthogo. Asi. Chalok thumui no try khaini di. Goino. Guys, nari tabok hwnkhe harvesting ni somoi, mai ragani somoi hani kheto thung mai ragwi tisai tongbai khe joto no jana ja busy. Tabok para para nogo hala hangkhe tong busy khemang nuknai. Tabok khe chwng Singlwng para o sokphailana ta, abono chwng swinani thangma jaga sokya kho. Naithothok wng tong kha views rok le. First time scooty chalokmani belai aram nang hai se. Bicycle sale chabai go. Jara video nai tongnai rok bo scooty paina di. Tei huga bo naiya ni jahai rwng hwnkhe easy khe chalokma first time. Tabuk chwng swinagan sok phaijak. Oro tongo parok siya Singlwng. Swi nokphang rok kwrwi kho. Nasing tonglai chwng tabok. Swi malik rok kwrwi kho ta. Hwnkhe swi bo oroni swi ya, swi hwnkhe buini oroni si, hwnkhe oroni nok borok rok toi phainai ta, hwnkhe chwng bono nani phaikhe na. Thangphuru bo chalok thangphio na? Ekdom chalok tho hai sini obo chalok nai di. Jan jani kumui ni tong hwnkhe jan ja kumui ni chalok di, ni da tong bole hwnkhe chalok bai di, chalok nai di. Waisa ma chalok hwnkhe. Borok ukolok khorok bwswk kai chalo. Ang de? Mangnwi rok kai chalo ha. Tini mangnwi kai chalo ha. Kalai sasa de chalogani. Apa nije rwngga nang ko. Omo khe ani scooty se, age ni scooty kwchang. Age ni scooty kwchang hai nogo tongwi tong ha omo. Nogo se kosom omo berajak hai sok se nosto wng paini hwnkhe ba bono swnarogwi, swnarwi nagwi tabok kaham khe chalok tong ha ta. Swnarmani video rok nukliya khani ha nirok. Kwdwkma mane swnarmani vlog rok khaijakliya ta. Hwnkhe ani GoPro bo ang mane personal reason bagwi, crisis ni bagwi kisa phalma rok ha, hwnkhe jodi nirok ano support khaigwi teibo omo ano support khaigwi views rok, like rok, share rok khai hwnkhe naiphimanai hani bagwi guys nirok views rok no kisa nang dol friend circle rok family share khaidi, like khaidi, comment khaidi. Tuturu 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 ani swi phailu nirok nukkhna ani vlog o. Oh, tutu. Nirok tutu no ani vlog o nukha na. Kongrai se kwphajak kho. Tuturu, tuturu. Tuturu. Le. Ani swi sokpani hamang nai bwrwi tani kwrwi bo. Le. Masa khe peto ang khokna. Ang peto ang khokna. Tuturu. Come on, come on, come on. Tuturu. Yes. Tuturu. Phaisi tuturu phaisi di. Tuturu, tuturu. Tuturu, tuturu. Omo no borok no sepa rang seba kwbang sepai kung ha. Sajak khe doctor matlang ta khe se kong re he kho. He he sim tong kho. The next day. 1 hour later. Si bole sikon sa jaga hai tong phaile. Nwng haila ha. 100 jona jaga, 100 jona jaga phadi chi. Oi, wngkha, tanglai di, tanglai di. Nirok kwnwi no aswk kwrwng kom tongya hinkhe nwng bai nirok kwnwi aswk basa 100 jat je kisa ma khainai soigwi rwsa di. Nwngbo soigwi. Hinkhe tabok nirok thwnglai di. Je kisa aswk basa 100 jat ma khainai si ha. Tabok toss khalai di. Nwng toss chengna ha. Purno Kumar toss paila ha tabok. Chenglai si di. Hai bo se ano challenge ro tei tak aswk bo se khai di 300 bar. Tale se challenge khaijak ma khaisna. Dui, tin, char, panch, soi, sat, aat. No, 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 no. 24. 25. Oh, he tried it.